Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Lagi ako napupunta sa dulo eh. Kasi pinapatras talaga ako ng bonggang-bongga. Tapos finally, yun nga, sinabi ni nakasagot na naman ako. Pinipilit ko talaga, gusto ko manalo. Siguro yung premyo ng partner, kailangan ko. Kaya ganun na lang yung motivation ko, ganun. Tapos, ang sabi nga ni Edu Manzano, you can't put a good foot down. And sobrang nakatatak siya sa isip ko na it's as if he said it just yesterday. So, ba't ko kwento? Kasi, una, tumatak sa akin, talagang ibig sabihin, words can make or break. Kung halimbawang may sinabing maganda sa isang tao, pwedeng yung sinabi niya yun, will actually help you eh. Kasi sabi niya sa akin, you can't put a good woman down. So, Aksyon Radio Philippine Standard Semlas 8-6, maing aga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon ini sa Aksyon Bryan Morden. Mag-updaray naman kita tub 9:30 media sining adlaw sang Biyernes, Agosto 6, 2021. Ano ba lang dalag ko nga balita nga dapat naton tutukan sa aton sining pagpangalagad. Aga pa sang Banwa, ginsurpresa naman ang syudad sa Bacolod, partikularmente ang Police Station number 2. Sining isa iya kapatay nga lawas sang tao ang nasapwa naman dira sa Gate 3 sang Bredco, Barangay 2 sining Bacolod. Ano bala ang pagpatay sini? Bono, tero o kon kastigo? Wala sang panapton sa pang ibabaw nga bahin sang lawas sang biktima. Isa ka lalaki. Subong parayon pa ang investigation sang kapulisan. Ipakompleto tana dugay-dugay with Aksyon Eden Aboso ang mga detalye sining nga mo nagtutok sa nasambit nga pagkasapo sining nasambit nga biktima. Samtang kagabi man mga ka-aksyon, isa ka persona ang nadakpan, isa ang nakapalagyo kag nakuhaan pagid sang 750,000 sa ginapatihan o kon balor sa ginapatihan Shabu dira sa may Purok Gonzaga, Barangay Takuling, sining syudad sang Bacolod mga kaksyon. I-check tani karon ang dugang pagid nga detalye sini kag ano ayhan ang koneksyon sining patay nga nasapuan sa nakapalagyo kagabi. Ang iban nga balita sang kahapon sang hapon, no? Binalbalanay kita sa mga dalagko nga balita diri sa Bacolod, pero didto sa Binalbaga binakbakanay man ang kamatapo sang Philippine Army, batok iya sa ginaaligar grupo sang New People's Army. Resulta, isa ka miyembro sang NPA patay. I-update tani subong kay kagabi while naga-interview ang Aksyon Radio, nagapadayon pa ang hot pursuit operation didto iya sa nasambit nga lugar mga kaksyon. COVID-19 kita diri sa Bacolod, nagnubo-nubo na ang numero sang cases. Kahapon tuman kanubo na kag ang Negros Occidental nagalaom kita nga mamintinar naton ini kag hindi na magbalik kita sa sitwasyon nagligad to nga nagakahangawa kita bangod sa tuman kadamo nga kaso sa matag adlaw nga tanan. Samtang 3 ka merkado sa Bacolod nga ipa-rehab sa idalom sang pundo sang DBM National Government Fund 150 million pesos. Nagalaom si Councilor John Gamboa nga hindi lang ini pulo pahamot kag pakitang tao kay nagahilapit ang eleksyon. Dapat trabahoon gid kag tapuson para sa benepisyo sang mga nagabaligya sa nasambit iya nga mga merkado, mga kaksyon. Ang mga balita sa national, subong nga adlaw nag-umpisa na ang ECQ, Ang ECQ dito sa National Capital Region, mga kaksyon, Tob-tob ini sa Agosto 20, umpisa subong nga adlaw. Ang Iloilo nagpabilin man sa ECQ, dapat tapos na ni sila subong adlaw pero padayunon sila tob-tob Agosto 15, mga kaaksyon. Ang Iloilo City, ang Iloilo Province naman iya magapabilin nga MECQ. Amo ng sitwasyon based ina sa declaration sang National
National IETF, DOH kag iban pang awtoridad dito sa nasyonal. Kahapon nga adlaw ang volume sang mga tao dito sa nasyonal sa puwerte sa pagkadamo mga kaaksyon. Grabe ya, Las Piñas sa Metro Manila, kundi hindi na lang volume sa mga tao nga luyag magpabakuna. Ayawan tayong ganyo sa nagligad pero kahapon ang gusto magpabakuna hindi hamak mga kaaksyon mo. Nga bangod sa ginaligar fake news, no? Fake news nga naglagaw dito sa National Capital Region nga kung wala ka sang vaccination card, kung wala ka nakapabakuna, hindi ka makabaton sang ayuda nga tag 1,000 ka pesos kada individual. Sa sulod sang puloy-an, 4,000. Kung sobra ka mo sa 4, 4,000 lang gid ang batunon nyo. Bangod sa nasambit nga balita nga wala man ta kani kabasa gid sa mga lehitimo nga mga daily reports dito, mga broadsheet o kung ano dira nga mga tagbalitaan, TV, radio sa national, way man to klambot sa aton diti ginkabig ato nga fake news. In fact, karon ginapasumay na sang otoridad naton sa katapo sang DILG sa tanana, ginapasumay sang PNP, grupo sang NBI kung sinong pasimuno sa pagpalaptas sang balita nga may ara sang ginatawag naton nga balita kuno nga hindi pwede makabaton sang 4,000 o kon 1,000 ang individual kon wala sang vaccination card didto iya sa nasambit nga lugar mga kaaksyon. Amo nang ginatutukan ay sus ko nga mga tao, amo nang hambal ko sa inyo, tubtob subong ang lehitimo kag mapatihan iyang source of information ang kwan gyapon, ang radyo sa gihapon kag TV kag inang mga newspaper. Sa mga social media, duha-duha kamuda labi na gid kung hindi man lehitimo ang ina nga ngalan sang nagabalita. Di kahapon to dumumog ang mga tao, ang kulba sa mga tao hindi hamak. Ang kulba sa mga tao hindi hamak kay ti Delta variant, Lambda, Alpha, Beta, no pa to, P3, kung ano-ano na lang ang variant kini kag si COVID-19. Ang mga tao to subong naka-standby na sila. Hindi na yung magginawa. Kabay pa nga mabuligan tayo ni. Okay. Ang iban nga balita, mga kaaksyon, ang wala, I mean dito sa Manila, pasubong pag mga kaaksyon, panawagan liwat sang PNP ang mga grupo sang tao nga hindi magpabakuna, nga hindi magpatigayon sang protesta. Kaya nabatian sa information nga maprotesta ato mga tao nga hindi sila yung magpabakuna, matipon-tipon sila. Ay, sus ko. Ang iban nga balita sa nasyonal, ang China magadonar sang 2 bilyones ka doses sa bakuna sa bugos nga kalibutan. Mayo man sila no. Sila nagalining virus ngayon iti subong baka-baka mas sila pang donar. Pero ang Sinovac kay ini daw gina itsapuera sang iban. Ay sus ko, kita nyo pagabot sa J&J na Johnson & Johnson ang tao gapila, Pfizer, AstraZeneca, pero pag Sinovac sang ligad to wais napak sang tao. Pero tinaga-produce sila. Ang China subong, why nagid to si virus sa COVID-19 as pagkatawhay nagid no? Ti amo ning ilang amo ning ilang bakuna, ang ilang produkto nga Sinovac kag Sinopharm. Sa iban nga balita ti kahapon, ang PDP laban sa nila gyapon kauslit si Presidente Rodrigo Duterte kag si Senador Bongo nga amo ang magatandem sa 2022 nga eleksyon. Ang PDP laban, hambal sa PDP laban, siya kung pwede lang, Senador Bongo, lagan ka Presidente, Vice President mo si Rodrigo Duterte. Kamo na lang na bana-bana da. Kamo na lang na timbang-timbang kag magbaki-baki da sa inyo paranawan, si Inday Sara Duterte nagatsada man mo. In fact, I don't know kung nakabaton ka mo sang text da. Oo, ako nakabaton ko ya sang text. Ang text nga nabutang diri sa ako na batunan, basahon ko bla.
Hambal sang text diri nga nabaton ko mga kaaksyon. Ariyo, Bisaya ni ha, Bisaya nga linya. Tabangi ang kaugalingon magrehistro para bakuna. Magpabakuna inig matawagan amping pirmi. Presidente Rode og Mayor Sara Duterte. Ti ini daw laban-laban man sa tandem man eh. Oo, Bongo Duterte, Sara and Rodrigo. Si Isko Moreno, subong ginabalbal na si Isko Moreno, kundi kahapon nagsaylo na ni siya sa bag-o yang political party. No? Hindi na to siya sa Loyo Unity nga ato, may bag-o naman siya nga political party giginsayluhan. No? Nagwa mga kaaksyon kagabi ang balita nga ginpapanaogan siya sang show cause order sang DILG. Ang show cause order ginapa-explicar si Isko Moreno sa wala mahatagan atensyon nga anti-illegal drug campaign dira sa Manila City mga kaaksyon. Oo, nagkadlaw si Isko Moreno kay hambal niya, paano nga ako ang tagaan nyo sang show cause order kay nag-mayor kuya sang 2019 lang. Nagasalang dahil LG sinugusugo ni Silam. Nailihir bilang alkalde si Isko ya 2019. Tigi na pasibang dansang DILG 2018. Da panahon pa na ni Anay Mayor Joseph Estrada, utoy-utoy kadlaw si Isko Moreno siya alams na dis. Amo man na hambal niya sa alams na dis. Puro espuntaya. Tapos, si Isko Moreno subong, ginakumpara sila ni Maruhas. Kung si Maruhas, daw ginbatikos gitong sagiya ka kwan, sagiya ka, ato blang nagpakuha siya bala sang video nga nag traffic siya bala sa traffic area to sa Manila to. Tapos gasakay-sakay sa speedy cab. Sakay-sakay sa speedy cab. Si Isko Moreno, subong nakagi man ni sakay speedy cab mo, ti amo na ning galapta, subong social media ho. Oo, ara social media, ginakumpara sa parehos la duwa batasan, no? Ginaumpisahan ni si Isko Moreno, guba ang iya sini kaugalingon mga kaaksyon. Las 8:17. May plano ni siyang magpapili sa national kunong posisyon sa gobyerno. Tiway takbalo. Sige, amo na mga bulo-balita sa national bantay karon digidugay sa ato nga pagpangalagad kay manghatag kita 500 pesos subong nga aga. Kag manghatag paginta 100 pesos nga load. Kung sino makapakot sa pamangkot. Ang pamangkot ko karon ara na sagit pangwakal ko kay ina mga kaaksyon para na sa inyo. Aksyon Radio. Las 8:18 na. Balikan ko aning patrol this time ang kaaksyon redaksyon Eden Abuso kay i-check tani ko ano gidla ang natabo sining nasambit iyang pagkasapo, no? Pagkasapo sang bangkay kaina sang aga. Check nato action doors ang patrol sini materiyon. Ano bala ang report sini nga mga tiniyon? Anong update sini? Ang sinobla ang ining victim mga kaaksyon dira sa area sang police station number 2. Ari sa Aksyon Eden Abuso sa aton sining patrol sa sining matiniyon. Patrol reports. Aksyon Eden mayong aga. Away pa. Dali gid lang ano. Las 8:19 in Aksyon Radio Philippine Standard Time. Patrol reports. Ari ng patrol nato no. Gina-plaster Aksyon Eden, I understand. Ari siya sa police station number 2. Na-check niya ang hepe base may ara sang initial nga statement ipagwa dire ang hepe sa police station number 2 kon sino ini anong sitwasyon ano. Patrol reports. Aksyon Eden may aga. $35. Oo. Aha. Uy.
Dira man na dapit Aksyon Eden sa ginlabuyan tobla sa isa ka nalipat na ko na no nationality sa tobla. Oo. Aha. Aha. Oo. Aksyon Eden, antes pa naman ang tanan abi Aksyon Eden, ilaragway ng lugar. Yaangad ang yung himo na lang ginadaya nga halabuyan ka patay nga tao man. Anong sitwasyon ginada Aksyon Eden man para i-imagine sa aton kay i-picture out sa mga utod ta. Oo. Okay. Aha. Aha, dali gid lang. Aksyon Eden, dali gid lang. Ang tingog mo kuno sa on air sa Facebook, i-check the Aksyon James B. Hindi kuno bation kadamo sa naga-feedback sa ato. Go ahead Aksyon Eden. Action, Bry. Kung halin ka din sa aton, turn right ka before sang bread ko, gid nga entrance, bread ko port nga entrance. Kalagba sa subong naan, Action, Bry, sang mga kahilamunan, dira. Kag ang area, wala ka sang may makita poste nga may street lights. Kung gabi, Action, Bry, ligom dulom. Kay mga warehouse, pag ginadaan Action, Bry, kag wala man sang panimalay. Kaya panimalay, Action Bry, at pag hindi sa may alapos sa kusadalan, sa may gate 3, sang Bresco mo, ara na da sa guwaan, by emisyonan, kag may tiyangdi na dira. Galing kay tido layo-layo sa area, pero may ara na da Action Bry, sang naga-star, ining si Manuel Panganiban, bala. Okay. Kaya siya man to na interview ta nagligat, kay tido nagpatuko na siya sang hayop-hayop sa sulod sang kakugunan, dira Action Bry. Aha. Kay dira sila nagapangabuhi sa iyaman asawa pagi sa pagpamasura, pero ang kagabi Action Bry mga alas 12 nya ini napatian ang 5 ka asod-asod nga lupok. Galing kay syempre Action Bry o man yang mangisog bala nga makabati sang lupok magwa dira iya kag mangusita. Ti amo to Action Bry pagkaaga nakibot na lang siya pagbugtaw niya, kadamo na sa mga nagatilipon sa dito nga area, tapok sang iya, sinihayog-hayog. Kag una-una, gini nakakita, Action Bry, ang e-bike driver, galing kay naglakap na siya dayon, bala, pamangkot, ang sinakadali isang pulis. Kay na siya to yung Action Bry, ang nanugid sa mga security guards, sang bread ko, nga amo man ang nagpalambot sa aton, sini, nga kapulikan, Action Bry. So, ang sitwasyon to kayo na, kung makita mo Action Bry sa pictures dira naton, higad sang dalan lang gini Action Bry, galing kung galabay ka lang gidira iya, wala ka ba naghinay-hinay, wala ka man makamusisa sa tanaw-tanaw, hindi mo man makita nga nga may ara sang patay kang e-bike to Action Bry. Ari nga side sang driver mo. Tapos given niya nga open niya ang e-bike, medyo hinay ang iya dalagan, pinaka-musid-musid sa dito sa palibot. Kaya mo ito nakita ni Action Bry nga ining bangkay sa isa kalalaki nga topless ni. Wala kang means, wala bayo sa babaw. Wala panapton sa babaw, Oo. Kag naka-short lang ini Action Bry. Kag sorry sa mga nagkakaon sa mga action, may dugo ini sa ilong. Oy. Kag initially Action Bry sa pagpangusisa sa SOCO personnel, may initial ining pilas sa liog. Okay. Kag sa kilid Action Bry. Hindi pa may establish sa ngaton siniga kapulisan. Kinagapatay pa ila investigasyon kung dito balagin patay ining biktima. Ining pilas niya hindi pa madeterminar, even though nga may nakabati isang 5 kalupok, pero hindi pa madeterminar kung ini buno or tero or labo Action Eden. Amos na.
Hindi lang gid sila makapalayag action guy, pero Aha. dito sa area may na-recover na duha ka basiyo sang wala pa mahibaluan nga armas lughang. Okay. Dito sa area. Galing kay syempre action guy hindi man kadali-dali palayag ang aton sini nga mga kapulisan kung Aha. wala man sang patigayon nga postmortem examination. Aha. Mo pa ba na ginahulap naton nga ma-interview ko tani nato no ang COP o kung deputy COP sang station Tugalan kay Aha. nagapatigaan mong ila investigation, especially as by wala gidaan sang ID, wala gid sa may nakakilala sa amo to action Bryan nga persona. Aha. Kay kung ano pa ganat sunday kung pamangkoton mo wala kay 21 years so yaga pamasura dira ang na-interview ta kaina mo ni si Okay. Manuel Panganiban. Aha. 21 years na siya pero do subong niya lang to action Bryan nakita ang ano bala ang amo to nga tawo Aha. sa dira nga lugar kag mga security guards man mismo may patiga ni action Bryan kay na mga coast guard nagpinalapit dito para tanawon ti wala gid sang may nakakilala or nakambala nga nakakadtura di siya once or twice o kung Aha. ano nga sitwasyon action Bryan. Layo, magambal kita gate 3. Kundi magambal gate 3, kundi may gate. Kundi layo action Eden. Layo. Layo action Bryan mga kwan siguro mga pila ko kadupa basta layo pa sa grade 3 action Bryan kay lapos na siya diri sa guwaan sang bread ko port mo. Okay. Di ba may mga bodega na dahil Mga ako 1 dagko? kilometer. Mga Ah. 1 kilometer. Grabe, no? So, meaning, ang lugar, gid, ligwin, gid katama. Ligwin, gid katama, wala, gid may makabalo da, kung ano himuon mo da, abi, no? Namo sina. Correct action Bryan. Kung wala kaya may galabay, abi nga tricycle driver or e-bike driver, Aha. kung imuon to access road sa mga pribado ng salakyan, kag usually mga tracking na galabay, hindi mo kita notice actually action Bryan, kalagba sa mga kwanto, Aha. katutang iya, itong mga hilamon, kagina action Bryan. Most likely, gabi, pagid. Oh. Oo, mga alas 12, kung action Bryan mo nabatian, sang in Manuel, mga iban, bala action Bryan, ang Sige, sige. kabahin na, sang iya nga pagbayad. Sir, mga nagbayad, ano ka bati? Ano na bati? Ano po? Hindi na kami loy mo. Hindi ka na po. Tapos, wala man sige ka ng katanong. Ay, kaya bago, pang ikot mo siya. Hindi ka tayo. Tapos, tinulog ka na to. Tayo, hindi mo kulugan. Kami nag-iwan ang lumulat. Sabi rin yung pinisa, ugmas na daw ang dalaman. Baka mag-make-up yung hindi ako masyadong nalapat. Pero kilala ko. So, kung ito, action Bryan kasi matingala ka mo ang 21 years na siya sa diri sa Bacolod pero taga-Tagalog sa Gyapon. Pero dira na sa action Bryan naga-install. Pero kung hamban niya lang na doon nakasit-ing lang siya balagamay, kita lang siya itom na salakyan, hindi niya man ma-identify kung sedan o kung SUV. Kaya wala na sila dayon action Bryan na pangutita kay duwa lang sila sa iyang asawa. Tulol ba pag action Bryan dati wala man sila suga, wala sila kuryente. Basi wala makabalo pa kuno action Bryan nga may tawo dira kag makabal nga bakit kakita sila sa insidente nga natabo kag balikan pa pero ti kabalo man ang police station 2 para sila dira action Bryan kag dulo na serve na siya gani kun kay sa nga kuan mo dasig wala pa mangkutan action Bryan sa kapulitan especially sa dira nga area kay daw dalon na lang action Bryan wala labot taan wala sang mga nagakabatian na bigang paglupok-lupok dira. May mga kita ako action Bryan, mga singitan sa babae na siya nga nagakabatian. Mga mo na action Bryan, ano na liguro, panawagan man bala, dalaman sa aton, sining mga kapulisan nga kung pwede, libutan, rondahan, na action Bryan, kung kaisa, hindi kaisa lang. Eh grabe, gig ka delikado sa area, action Bryan, kung maglakat-lakat ka to, maguslot yun ang kilid mo, nga hindi mahibaluan. Okay, ang ibang uli ka tigbawan na da mo, gina-imagine ko mga kwan ko lagi na lantaw ko, tigbawan, ibanda sa sulod may mga barong-barong na action Eden mo, dira nag-ulo star. Yes, amo na sila dira action Bryan kay dira sila nagapangabuhi kasi wala labot action Bryan sorry lang sa mga nagakaon man sa area pa bala action Bryan grabe ka isog sang baho ay yung kabaho hindi bala action Bryan kay wala amo nang hambal kung wala labot ginahabuyan sa mga patay ginahabuyan dito sa mga basura so stiway na nalibot sa IPM da kag panghakuton ng basura nga ina. Amo na action Bryan ang pamangkot pero kito hindi na bala normal nga baho sang basura action Bryan kasi syempre maho gid na yung gilid ng basura daw kwa na gali daw dumping site na gidyang baho niya sanitary
Oo, do kaina lang tang sa layo-layo kita sa bangkay. Doon sululul up ang chan ko pang ano kasi nahangin. Man action Bryan mo ti. Yes. May mga nag-star man daan natin ng mga kauturan mo lang patukod sa hayop-hayop. Ti anuman man ang ila sinikayong lawas. Kagabi, madumduman mo, report ni Aksyon John Diaz sa patrol. O di may by Bastong Police Station number 5 sa Gonzaga, Takuling, ano? Isa to na natpan ang subject, I understand, nakapalagyo. Awan na check tani, kay may nakapalagyo sa report, ining subject. Ano connection niya? Sini, ako napakuan ko lang na-connect ko man ang action eden mo. Yes, action by amo nang ginatinguan ta subong nga malambot ta either si Captain Pendon o kung si Lieutenant Andy Opalia sa Police Station 2. Kaya naintindihan taman sila action by ang doon hindi man sila dali-dali pasubong kakuan kaya nagapatigan pa sila sa investigasyon knowing wala yun sila daan sang lead pag action by kaya wala yun sang pangalan, wala sang identity o kung wala sang mga significant nga ebidensya nga ara dito sa lugar action by. Sige, balikan ta na karon action eden basi maka-connect magkita ka Sir Pindon da may bisan gamay lang initial bla. Oo, kay mas mayo gid yang halin sa mabasang otoridad tabla nung sitwasyon sin action eden. Salamat. Good morning. Balita sa patrol ang ka-action ng Aksyon Eden Aboso. Una sa balita ng Aksyon sa Nakalod Aksyon Radio. Action Hotline. Isa naman ni kasulol baron sa aton kapulisan pero ti sad to say sa kadamoona sa ginpangwigit dira nga nasambit nga lugar bisan isa daway pagid may nasulbar. Way man sa may nafailan kaso. Anong problema? Una, wala witness. Ikaduha, ang pamilya ti way man sa may tudlo. Ikatatlo, bisan mga gamay nga ebidensya daw wala sang may mahatag ang kapulisan kiti kalimpyo sang pagpamatay. Ang polista nagahimo nila sa trabaho nila. Galing hindi man sila basta-basta nga magsakik pinasaka kakaso nga way man sila sang kompleto nga ebidensya kay nga ibasura lang na to sa fiscal pa lang mismo, ihaboy na sa basurahan, hindi literally nga sa IPM, ihaboy na namin ko, isa fiscal pa lang, pag-inquest pa lang, kung daw hindi magkaraamo kay kulang sa ebidensya, kung ano pa dira, witness, abi, way managyapon, kung yung polis na ton, gaalanganin man. Las 8:32 sa aton sini nga pagpangalagan. Salamat kay Sir Alfred, ano? Kung digin mo, no, ko to sa inyo, party kay Isko Moreno, subong lang gid no. O sini nga agama no. Ang DILG ginbawi na ang show cause order sa kay Isko Moreno. O kiti palagpatisim sila. Kwan sila na bulaga kag nabalda sila kay 2018. Si Irap Estrada pa na 2019 si Moreno kunin ko tiutoy kadlong mayor nga pasibangod yo sa ako ng anti-illegal drugs nga failure diri sa Kwanman, Metro Manila, Manila City man. Hindi pa niya kuntay. Hindi, LG naghambal nga, pasensya lang sa lagli ito. Pero ang tao na ang damage bala, tapos na. Las 8:33. Pagbalik naton karon digay, maki-update kita sa iban pa naton nga mga balita. Standby lang ka mga ka-action. Action Hotline. May aga lang kay Madam Jimenez Leuhay. Grabe nga ngalan. Ba naga-monitor subong taga Tuburan, DSP. Na? Inday Plaza, may aga, Mary Jane Salodares naga-monitor man sa Lodares family sa Banwas, Pontevedra. Thank you and more power from HK from Hong Kong. Yan. Si Jonah Paler Soriano, good morning, Aksyon Bryan. Monitor live lang ko di may aga lang da gali sa family Soriano sa Molobolo kag sa family Olpenda. Sam Olpinda. Good morning. Si Diding Alojamiento Araman, Alojamiento Family, Barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw, salamat. God bless us all. Juan Mill sa Victorina Heights. At Kim Iriman, Nomi Ribitan o Ritiban, Arabanaga Monitor. Si Pibs Amit Dilarama, Aksyon Bryan, as of the latest, gin-withdraw naman sa DILG ang show cause order kay Mayor Isko. Atras abanti ang drama sa DILG. Amo to mention ko bago lang, medyo na kwan sila, medyo na wrong move sila. Ay, suskon tawag sa gani man. Pero tao bla na pakahuyaan mo na bla. Okay, sige.
Si Jinky Dayalagdon, good morning. Alex Montesa, thank you, gid. Ila to ya tamyawanay. Aha. Okay. Dali gid lang, ano? Jinky, great happy birthday sa inablos ko Lucky Jane Nagor. Happy birthday. Oy, kilala ko man ni sila ki Jane Nagor mo. Ang beautiful face man isang barangay Igmayaan kundi ko bagsala, ha? Mga kilala ko ni sa mga ngalan pero personally do I don't know kung naka-meet ko ni halfway sa ila, no? Hindi ko palalagaw nga sahi sang lalaki, sang soltero pa ako. Balay nun ako. Yun. Gab ilang gagwa. Jose Lopez Caballero, thanks loud and clear na Aksyon Bright. Pasensya gid ha, mamosepa ha. May mga may mga teknikalidad nga hindi mo gid malikawan pero okay na yun ha. Thank you gid sa inyo feedback kay kadasig lang, no? Okay, sige. Jinky, good morning. Aksyon Bright, kag Mr. B-Boy Villasor, Vanessa, and Doc Matt Mayon, Noel Amar, Alex Montesa, Milal Oligo, Michael John Cisa na all my family Barangay Pandanon DSP. Si Milal Oligo, Bani Cape sa Tangob. Aksyon by live watching monitor. Wow, thank you. Good. Ray Cabarkil, good morning. Aksyon Bry. Monitor lang kami sa Barangay 22 ah. Tamyaw ko lang da si Gaili, Tagalog sang Kawayan. Naga-monitor gid subong. Ala. Sino ni sa are? Josefa, okay, nabasa ko na. Thank you. Si Noami Jimenez Araman, thank you gid. Baka kadasig sila mag-feedback. Thank you gid sa inyong feedback ha. Milal Oligo, tamyaw ko no si, okay, nabasa ko na ligina. Dads Abir, Aksyon Bryan, morning, wala audio, Aksyon Eden. Okay, sige na check ko na. Thank you gid. Nubo ba nanto siya sir ah? Thank you gid sa inyong badasig reaction na yun ah. Janice Laus Araman, Vanessa, okay. Wilson Tihidor, good morning Sir Bryan, kag sa mga taxi driver ga monitor kag watching. Imagine mo. Thank you gid ra sa inyo sir. Hanong-hanong kag damo na nisla guro income ay, no? Ganin kay dong bakulod sa puraot man dibihay ay taxi, no? Okay, sige. Okay, sige. Si Maria Teresa Hopiliena, Hopilinia Araman. Arex Alpha. Delra, ano naman na dason ipangalan nila? Delta, guro niya. Ambot, mag-unsa na lang kami ni ani, maayo pa taga-bukid kay nga naamiron, naami uran diri. Asa din ni galong lugar man. Murag di man ko ulain yung Delta. May R, no? R. Ulan, ang ulan, uran. Diri. Uran. Taga-asa dahin mo, Sir Arex Alpha, sir. Helen Granada Langrio. Ginagreet ni Alex Montesa si Mrs. Alvarez sa Ramilo Tangob kag pamilya Ripuela Dayalagdon sang DSB. Thank you. Hel Javier Aksyon Bright, tamyaw ko gali kay tatay Adolf kag nanay Milagros kay Amelia or Amila sa family Ganza. Always listening Aksyon Radio. Keep safe everyone. God bless us all. Salamat. Nuwame again. Okay, sige, nabasa ko na kayo na. Balikan ta din sa dalom abe. Jerry Aziro Jr., good morning. Edgardo Malunes, Bernadette Lacson. Thank you, Ged. Araman si Ana Sinoro, Pilar Family, naga-monitor man. Arnold Walawad. Monitor lang di. Tangob, Arnold Walawad. Okay, si Madam Vanessa Mayo, ara na naka-live stream na siya sa puluyan niya. Lipong. Good morning, Sumbray. Monitor lang kami ni Elma Lusok Polidario and retired Major Paterno Turalba. Mary Jean Saludares, na basa ko naman. Alright. Gapamati man ko no sister ni Bernadette sa kag Brad niya sa Brad Marilok and Kids. Sige. Relax lang ko gamay, balik ko dugay ha. Las 8:39.
Okay, pabalik sa aton sini nga pagpangalagad mag-aksyon may aga lang kay Kativer naga-monitor sa aton. Happy 49th birthday Mitoy Arquillo. Si Al-J Center Araman nagatamyaw sa aton ika-52 nga anibersaryo sa Aksyon Radio. Action Hotline. Hingagawan ko lang kay kagabi or kahapon may ara sa enkwentro dito sa Banwasang Binalbagan. May napatay diri ang ginaligar miyembro sang NPA kag kagabi padayon pa ang hot pursuit operation. This morning, i-check naton kung kumusta. Anong updates ni? Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya si Army Major Sinon Pansito sang 3rd ID. Sir, may aga sa imo. Welcome to Aksyon Radio. Hello, sir. Aksyon Bryan. Yes, good morning. Yes, Aksyon Bryan, Aksyon Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating programa at ng ating istasyon. Magandang umaga po sa ating lahat. Yes, sir. Sir, maki-update lang po kami kung kumusta yung hot pursuit operation mula kagabi hanggang kaninang umaga hanggang ngayon, sir. Doon sa may Binalbagan, sir. Ano pinaka-update? Yes, Aksyon Bryan, actually kahapon. But this is part of our operations. Even starting before August 3, na kung saan noong August 3 ay nagkaroon tayo ng enkwentro, kahapon, August 5, ay may naitala na naman tayong enkwentro. That is 5 p.m. yesterday of August 5, 2021, na kung saan ang ating 94th Infantry Battalion ay naka-enkwentro with more or less 5 miyembro o mga armadong grupo, miyembro ng Komunista Partido ng Pilipinas No People's Army sa Sitio Bugalo, Barangay Santol, Binalbagan, Negros Occidental. Ang firefight ay nag-last lamang din 5 minuto, after which itong mga kalaban natin ay nag-withdraw papuntang northwest ng encounter site. Para po sa kahapon na enkwentro, ang casualty po dito, ang resulta po ng operations on the part of the government ay isa po ang wounded in action namin na sundalo na sa rangbong private po, tinamaan sa may kanang kita. At sa part naman ng NPA, isa ang bangkay na na-recover. At saka may isang civilian din na sugatan na kinilala na si Henry Pial. At nakapuha din tayo ng isang caliber 38 pistol at saka ammunition. Para po sa kabuuan, para lang maano natin kasi iba-ibang araw kasi. Noong August 3, nakakuha tayo ng isang M653 rifle. Noong August 4 ay
ibuo ko na lang from August 2 to August 5. So ang po nito, para hindi tayo ma-confuse, bali dalawang enkwentro po, isang suspect ay isang NPA ang napatay, dalawang NPA ang na-capture, isang M653 na rifle ang nakuha, isang M4 na rifle ang nakuha, isang M16A1 na rifle, isang shotgun, isang caliber 38, assorted magazines and ammunition, blasting cups, handheld radio, cell phones, portable solar panel, medical kit at saka mga personal belongings po ang ating nakuha. That's in total yung isa po doon sa mga baril, nakuha po yan natin on the first day, August 3, at yung dalawa po na high-powered firearm, which is the M4 at saka M16, kasama na rin yung shotgun, is noong pangalawang araw po yan nakuha. And all others, yan po ang ating pinaka-latest na report mula po sa Philippine Army. Sir, may na-mention po kayo, may dalawa pang buhay na NPA na na-capture doon. Saan sila ngayon, sir? At pwede bang malaman yung mga kumpletong pangalan nito? Yes, Aksyon, Bryan. Actually, yung dalawa na ito ay nasa kustodiya na ng Philippine National Police. Ang dalawa ay na-identify na sina George Tisoy, E. Francis, also known as Pacquiao, Pacner, at saka si Eduardo Estrada E. Mison, also known as Ido, parehong mga residente ng Sulnan City at miyembro ng NPA Central Negros 1. Sila po ay nakuha doon sa unang bahagi ng ating enkwentro nung itinuro sila ng mga tao doon sa Binalbagan na nagtatago doon sa may creek line immediately after the first encounter. Okay, pero sir, itong lugar mula noong August 2 hanggang kahapon, diyan lang talaga lahat nangyari yung enkwentro nito, hindi na kayo nag-transfer pa ng ibang mga lugar diyan. Diyan lang yung hot pursuit operation. Ikot-ikot. Diyan lang sa may sitio, ay sa may barangay Santol, pero paiba-ibang sitio. Medyo malaki din kasi itong Santol na ito at nasa pulong bundok na parte na. So, medyo malaki at saka nandoon din siya ang iba sa mga other boundaries ng ibang mga barangay. Walang mga families doon, sir, na display during sa nangyaring enkwentro po, sir. Although ito ay 5 minutes lang ang nangyari kahapon. Dito naman yung kahapon ay wala masyado, pero we have recorded noong mga unang enkwentro natin na mayroong mga bumaba na residente for concern of security. Pero ito naman ay ating coordinate with the Philippine National Police at saka sa local government unit na doon sa immediate vicinity ng unang encounter ay safe naman na bumalik na ang ating mga kababayan doon sa area. Ito ba, sir, yung mga na-capture at saka yung itong namatay, talagang fighter talaga sila, sir? Or anong situation po? Yes, kasama talaga ito. Kung makita nga natin, hindi sila mga local residents. Yung dalawa ay kasama ito sa grupo na talagang ng mga NPA kasi noong August 3, kung ating babalikan, more or less mga 30 ito na mga armado ang nandun naka-enkwentro ng ating tropa. Only yesterday na medyo mababa na, 5 lang. It's all because yung taktika naman talaga ng NPA after they encountered with government troops ay nag-divide into smaller groups para hindi masyadong makita. So, still armed, ito ay mga armed, notorious terrorist talaga na miyembro ng NPA. At sa amin, do ang dalawa, medyo nagtago kasi itong dalawa na nakita sa creek line. Yung mga residente din mismo sa lugar ang nagsumbong sa atin, may dalawang nagtatago. So, hindi sa kanila nakuha personally ang mga baril. Sir, itong mga NPAs na ito ay may ginagawa bang masama doon, sir? Naghihingi na naman ulit? Or anong situation doon sa community, sir? Ang sinabi kasi sa atin, ay mayroong extortion activities, mayroong presensya, mayroong pangaras on the part of the community. Kaya sila nagsumbong sa hanay ng Philippine Army.
Sir, maraming salamat po. Magandang umaga. Ingat tayong lahat, sir. Magandang umaga. God bless po, sir. Action Bryan, Action Radio Bacolod, maraming salamat sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa Philippine Army. With that, patuloy pong sumasaludo ang Philippine Army sa inyo. Action Hotline. Isa patay kag duha ang captured sa miyembro sang NPA sa mga tatlo na kaadlaw nga asod-asod nga engkwentro kag kuanday gakatabo nga linagsanay sa area sang Binalbagan. Action Hotline. Parte wala kauntatan. Las 8:51 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Sige, mahatag ko na commercial kay basi malang alang ko karon. Prepara ang inyo nga mga cellphones dira kay pagbalik tama nagtagta tag 500 pesos kag load mga kaksyon para sa inyo tanan-tanan sa aton sini Diboy nas karon nga mabunutan diri nga numero sa aton nga SAP anniversary sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Si Nicel Fabol, live watching always here sa Nenas Rose Manukan. Babeng aga, pamahaw to the guru ay. Action Bright, kindly greet lang sa akong family Fabol and Morales sa Sitio Bangbang, Barangay Carolan, Cabancalan City. Salamat, Gid. Thank you sa pagbasa. Sige. Thank you, Gid. Ters Vergara Sancho. Thank you, Gid. Si Good day, Aksyon Bright. Monitor lang ko di Municipality of Moises Padilla. Salamat, Gid. Good morning, Aksyon Bright. Sa tanan nga avid fans ang listeners ang ARM. Sige. Si Ligay Villares Achivar. Good morning, ga-monitor gid kami live Ramon and Lucy Achivar sang Talok Bago. Alex Montesa, best wishes to your niece's birthday. Happy 52nd anniversary. Okay, nabasa ko na. Tiros Balies Shet, happy 52nd anniversary. ARM. Thank you, Gid. Damo sa nagatamyaw sa aton. Thank you, Gid, sinya. Si Alin Loe Himotia, good morning. Action Bright, monitor man kami di sa Linawon, Kawayan. Tamyaw kulang da sa Bacolod, Pamilya Gidlayan. Sa always man ga-monitor sa inyong programa. Karen Sinoron, Araman. Lilia Taton, may aga. Sarah Jane Lumanog, Araman. Si Kim Aika Sarmoy Lestino. Action by Good DM, ginapanamyaw ko lang gali ang mga family Sarmoy, maayong aga lang da sa inyo tanan. Si Aljay, okay, nabasa ko na. Din Action Bry sa Binalbagan, pamilya Iscario Blaye. Sige, anto ko naman. Novi Valencia Subaldo, good morning. Apita, samta nagamonitor sa imo program. Pagrit lang kami niya. Ni mama ko Rose Valencia, kag sa utod ko Family Fernandez sa NSW Australia. Wow, thank you. Virgil Pinda, nagamonitor ban. Good morning, mayo lang kahingabot ko ba? Simba pa kami. From Celine Homes, gihapon, stay safe and God bless you and your family. Salamat. Sige, thank you, Gid. Ma-relax ko gamaya. 8:54.
Radyo Philippine Standard Time, last 9:11 na. Sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon sa Aksyon Hotline. Maing aga lang kay Nemisha Roques, salamat gid sa pagmonitor. Si Ibs Smart Tadio Salcedo Araman sa Tanza Cavite, thank you gid ano. Sige na. Si Joy Sobirano, good morning Subray, greet lang Sobirano kag Remigio family sa papa namon nga si Mr. Jesus Sobirano kag sa tanan nga taga La Castillana, maing aga da sa inyo tanan. Thank you gid. Sige. Si Madam Cecil Ferrer, good morning sa radyo. Greet lang Ogyon Silainon, Judith Gallego, Michael Viles, si Madam Cecil Ferrer, Ann Garduce, John Bilonio, Edsel Cabrillos, Ed Gregorio. Sige. Virgil Pinda, nabasa ko na kayo na. Sige, dali gid lang manawag tanay sa aton sining winner. Sini nga aga. Sa aton sini nga winner, sini nga aga mga kaaksyon, ano? Mabunot di sa Aksyon Dorso. Nasang mapalaron. Aha. Ikaw lang? Okay na. Oho, sige na, quote ko. Aksyon Doors. Ara na. Daligid lang. No? Okay, tawagan. Tapasin siya gid sa aton nga mga tagpalamatig na check daton si Mation. Si Clinton Palma, may aga Aksyon Bryan, Morden, monitor lang ko diya. Salamat gid sa pag-monitor. May nagapanugid sa aton ganiyo. Okay. Yes. Oh, sige, go ahead. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Aksyon Hotline. Okay, ginatawgan pa naton si Rimatinian. May aga kay Cassandra Aquino, Rodora Villanueva. Salamat gid, ano? Thank you gid sa pag-monitor si Clinton. Okay, sige, ano? May nag-text diri sa aton, may isa ka barangay dis Bacolod, Purok. Medyo kulbaan sila kuno may tawo daya dala armas kag pinalupok. Share ko na. Magamo na gani report nyo Rictas Police Davao, kadilikados ra, no? Pero thank you gid sa nag-message diri sa aton. Ipanabot na ni sa police station number 7 guro nang sakop ni, no? Oo. Na-check pa naton sini material, ano, ang aton sini nga talawgan. May aga lang kay Chucky Horilia. Salamat gid sa pag-monitor diri sa aton, ano? Okay. And raman si nung Alfred na nakatutok man. Ari na sa aton guro nga linyang aton sini nga talawgan, no? Ara na sa aton nga linya. Sige. Last 9:15 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Sinuayhan ang mapalaron, no, nga nakadaog sang 500 pesos ba taga diri sa Bacolod. Ma'am, good morning. Good morning. May aga. Ang English ko ginilunggo ko lang, no. Ma'am, pwede mabalaan sa linya naton? Oo. Sino ganit sa linya naton, ma'am? Si ang pangalan dyan, si Norma Ilyuran. Norma Ilyuran. Taga diin gani, ma'am? Gabanabo. Purok. Kitahan. Pilang edad ni Nanay Norma? 67. 67. 77. 77. Grabe. Ang tingog ni Nanay Norma daw hindi 77, ano? Do ka mag-an nga do ara lang sa mga 40s, do ka... Hello, sir. Yes, ma'am. Batian mo ko. Hello, sir. Yes, ma'am. Nagdala ko. Ang ako ni cellphone ang ginakapanin ko. Makatsa ko di dahil sa iya kaya. Tapos sa iya ho. Dali gid lang. Sino ning ginatawagan ko? Si Norma Ilyuran. Ikaw ang ginataw. Si Norma gid ini ang tagiya sang cellphone. Ako ang tagiya sang cellphone, sinisya dati. Dali gid lang. Ikaw sino ngalan mo ya, ma'am? Ikaw bala, ma'am? Leticia Garde. Leticia kaya. O Leticia Garde. Ay natin si Norma.
Sino to si Normaya? Mhm. Norma Elira. Oo. Ano, sister? Oo. Ari na sa istorya nyo. Oh, ara na. Oo, sige. Oo, adat lang. Hindi galito. Tingala ko man ang tingog niya sa edad niya doon. Hindi mo hindi siya galis Norma. Nanay Norma, ikaw na ni. Ganay kadali lang din kami na. Mga pilagro na kakilo. Mga alas 2 guro makaabot at tatos ila. Ara na ipasabing bulabi kay para masyot tani. Oo. Hello, good morning. Hello. Ay, Good ari. morning. Ay, may agam nay. Good morning. Good morning. Sa Aksyon Radio na imagine mo na. Ha? Sino ni gani nay? Si Nanay Norma na ning kaistorya ko? Yung Elira. Bawa mo. Kaya niya ka pa nga ko cellphone kay gusto ko alin. Alin pagka program up to the end. Ba, okay. So meaning, si Nanay Norma nag-intra ng wala ka cellphone, nangita agad ideya, maka-intra, bisan hindi si imo cellphone, na mo sinabi. Ang program daw sa Aksyon Radio. Kaya kung hindi may registration. Plus, sige doon, di ginaton mag-gets. Anyways, Lola, di na ako magpadugay pa sa imo, kay ti, pag tikab pa lang sa baba ko din nabalaan mo ng Aksyon Radio, ini. Sino ka ngalan ko, Nay? Sino ngalan ko? Sige be. Plastar. Idag-idag ang alatrasan be, idag-idag gamay be. Ara. Hello na. Hello Nay. Ano ka katabo si mo naman? Abi plo plastar man gabi na marinormal mare. Marinormal, ara ka pa da? Oo. Ara ka plastar. Sige. Salamat, Marinormal, no? Nagdaog ikaw sa 500 pesos. Hindi na ko mamangkot pa kung sa sino kami di. Basta sa Aksyon Radio ni Nay. Oo. Sige. Sa Aksyon Radio. Lapit ang sa punagaw yung sa kung gabi sa Bryan Morden. Wow. Bisan hindi na ko namangkot, linawag mo na tanan-tanan. Nay, Norma, Lola Norma, salamat, gid. Kag nagdaog ka sang 500 pesos. Hulat-hulat lang ha, kay padala na mo da imo kwarta, Nay, ha? Pa-update lang da namon. Salamat, gid. Kag padayon lang sa pagpamati sa Aksyon Radio, walang lisuay, Nay, ha? Aksyon Radio bitan tanan. Aksyon Radio tanan. Sige. Nay, salamat. Maing aga. Congratulations. Sige. Okay, sige. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Matulog. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Matulog. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Hinapo ko sa istorya kay Lola Norma. Aksyon Hotline. Sige. Good morning lang kay Melvin Salodarios, Apdo, Rodora Villanueva, happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Diyog lang ko Tamyaw, Walter Lamiki, Amado Briones, Eric Villanueva sang Pahanukoy, salamat gid, no? George Gargasira, nakakadlaw siya ho. Ana Sinoro Raman, Nona Agravante, salamat gid sa pagmonitor. Tani gina taugan ko pa tani ang prime water basiwa mo. Galing kay duwa na nigid sila gana iya mag-atubang sa mga palamangkutanon sang pumuloyo, no? Sa konsumidor das Bacolod sa basiwa prime water. Nano ninyong obra nga duwa naging kami gana mag-atubang sa pamangkot sa publiko nga nagaanto sang lubog nga tubig kag wala tubig. Taugan mong prime water, daway naging anuman gapasa-pasa, kadamo sang alibais, kadamo diskarte. Oo, taga prime water kung di nyo kayang lubrahon niya, ibalik nyo na sa basiwa, abe. Damayan-ayan pa tong basiwa maginamo, sino bang reklamo, doon di maintindihan, wala tuo iya. Kagina sang nagligad to maginabi na kaistorya, nakita sang ila to nga ginatulod nga makahambal sang reklamo sang prime water, pero sang hada na kita mag-interview, naga-ubo-ubo kag lain ng pamatsyag.
Di daw 3 days naman nakaligad, lain yapon matsyag, may istorya man tas lipuno. Oo, para ma-address na rin pa mangkutanon sang publiko kag konsumidor sa Bacolod. Ano man yung taga-promoter daw paantos ka mo sa Bacolod nun. Kung hindi nyo man kaya to, ang prangkang istorya, ibalik nyo na sa basiwa. Kaya para makatubod at sa may ayan ang tubig, kung huwag ka mo update kung ano ng pila nakaporsintong trabaho nyo sa Bacolod. Waywa, ay gidyang promoter. Biwaywa, ay bisan update na lang tani. May ara na kamo sang 2%, 5%. Halin sa Disyembre nga pag-assume nyo sang pamunuan dira sa promoter ang basiwa. Oo, duway gitik-tik kabhaw. Dapat si tinikilan ng aton Last 9:22, balikan tayo karon na. Anong pwede mahasay di sang city Bacolod man, mga opisyalis sa sang syudad. Kay batian ko di daw si Gambuwa na lang ni pirming nagakutibaw sa basiwa kag nagasinggitan ng ibanda daw kalinong gid. Oh, tinaga-try ta subong tawag ang mga numero ginhatag sa aton, hindi mo naman malambot. Ano gibi nakakulbaan nyo maghatag info prime water sa Kuanman? Sa Bacolod nun man? Pating basiwa, manawag ka sa basiwa, tituklod ka man sa prime water, kiti sila monitoring na lang sila ang prime water, may papel subong. Wayo sa may ay susko. Villa Angela, Villamonte, Kabog, Handumanan, Mansilingan, Estefania, Mandalagan, Bata, Barangay Jess. Din pa to nag-chat sa ako, di waay mga tubig, gatubod man tuod pero puriyagaba sa pagkadamak kag sa pagkalaway. Ang iban gani mambala kung gusto nyo magpangapi, ari na lang why na tulo timpla, kalamay na lang kulang. Prime water. Maluoy man kuwas Bacolod, abi tulo tingkawa no na tong kaaw makabuda. Oras ta kulabos na, pakaronan ta na makakaroon na makaksyon kabay pa nga taga prime water na makakuan man makibot man sa parawagan ta sila kay kung di po si Pusan tani sila kag nami-namion lang daw ka pawala na lang ginislaya. Why na kita oras sa ato nga pagpangalagad sa ngalan sang regular nga anchorman Aksyon Artay Hupon talos nga nagpamalagad ini sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gid maghilibati kita karon sa gabi sa Aksyon Firing Line mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good morning, God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!